Hola, ¿qué tal amigos y amigas? ¿Cómo están? Bueno, pues esta vez vamos a hablar acerca de el tema de bienestar. Vamos a hablar de varias cosas, de productos de farmacia y también otros productos que les pueden ayudar. Bueno, primero les paso mi experiencia con las uñas que les había mostrado. Entonces, pues muy bien, la verdad que sí me gustó. Solamente se aprieta una gotita de pegamento y listo. Y bueno, pues sí, muy recomendables y aparte sobran un montón. Entonces, pues ya si alguna está averiada, pues bueno, puedes cambiarla. Y la verdad es que, bueno, ahorita vamos a ver cuántos días duran. Me las puse desde el viernes. Entonces vamos a ver, no, perdón, desde el sábado. El sábado 13, entonces pues llevo y miren qué bonitas, hasta me las pude limar porque había unas que no estaban, a lo mejor blanquito pero distinto. Y bueno, pues vean esta calidad, la verdad es que sí parece que pues que fueran reales, ¿verdad? Yo lo quería para las fiestas decembrinas, pero bueno, aquí está. Bien, hay un producto de Pharmacy el cual me ha ayudado mucho, ya que en cuestiones de salud, pues me lo han recomendado los médicos y es entonces las almendras. Ahorita apenas me sirvió para promocionarlo por la mañana. Entonces el olor es muy rico y la verdad es que pues tiene muchos beneficios la crema de almendras. Por su parte también yo había probado, aparte de la crema, el aceite. Y ahora estuve usando el jabón de almendras, el jabón de cuerpo, y la verdad es que sí vale mucho la pena. ¿Por qué? Pues porque a veces, en mi caso, me duelen las piernas o siento alguna molestia y pues sí, es recomendable. Si no podemos empezar con esos, que era el aceite o la crema, bueno, pues podemos empezar tan siquiera pues con este chiquito, ¿verdad? De las manos y nos ayuda también a promocionarlo bastante bien. Y si no podemos, queremos ponernos en el cuerpo para tener el beneficio, bueno, también hay otras marcas también que las tienen pues porque pues realmente es algo que ayuda bastante al beneficio, ¿no? Las propiedades de las almendras, pues bueno, aparte de que tienen proteína, pues te ayudan a que puedan, la vitamina E y bueno, varias estimulantes o en este caso para los que necesitamos luego masaje, pues bueno, o, o alivio porque está tensionadas los nervios, los músculos, los ligamentos, pues es algo que resbala, que lo pueden utilizar bien y bueno, esa es una cosa que quería comentarles. También les quería comentar acerca de otro producto que lo he usado y la verdad me ha gustado. Es un agua micelar de Yuya, es una marca internacional y la particularidad que tiene, además de que a ustedes les saldría al precio como si fueran Beauty Influence, más o menos es el precio de este producto, pero que creen también tiene vitamina C, entonces pues ayuda ahorita que es en invierno para que nosotros podamos pues tener bien lo del rostro. Entonces vamos a utilizarlo para que vean los beneficios. Y pues hablando de las cosas de bienestar, pues también les voy a mostrar algo que es totalmente nuevo, que no lo he como dicho, pero que sí igual lo mismo, los beneficios que tiene. Y es vamos a hablar un poco acerca de la ropa, pues para cubrirnos en este invierno. Ya sabemos que unos pues tenemos la bendición de estar en lugares cálidos, que casi no hay este frío, pero habemos otras personas que ya sea que utilicemos ropa térmica o ropa de lana, pues sí es
algo que pues que debemos de poner como importante, ya que pues a nadie le gusta padecer frío o algún otro síntoma no muy bueno, ¿verdad? Entonces aquí yo ya traía el maquillaje de día, que nada más tenía mi skincare de Lumi, mi protector solar y bueno, traía solamente el delineador azul que en algún tiempo lo estuvo promocionando Shakira. Y bueno, bajando aquí en lo de los aretes, este es un regalo de nomás, un arete de plata. Y pues esta que ya le he promocionado otras veces es la piedra del granate, que ayuda para cosas de la mujer, todo lo relacionado con sangre que se vaya disolviendo. Por ejemplo, podría ser porque si tenemos varices o tenemos esto de arañitas o estamos en nuestros días y queremos como quitar eso, pues bueno, ahí está. Y vamos a seguirle y son estos aretes. Vean la forma de corazón. También luego lo voy a poner en este mismo collar, nada más que ahorita no me quiero separar del cuarzo blanco, porque quiero que me dé sus beneficios. Y bueno, pues quiero que sepan que bueno, todas las cosas aquí que se dicen en este canal y todas las que se muestran, pues están a la venta. Y bueno, también esta piedra me ha ayudado, la piedra del sol, mucho, ya que te ayuda a que te estés animado, que te puedas levantar, que tengas fuerza, que todo esto, pues bueno, este es otra piedra. Esta, bueno, pues ya la había mostrado, ahorita, bueno, les voy a decir después, hice otro anillo, pero ese quedó como que más delgadito porque este tiene para hacerlo como más grueso. Entonces ahora sí que gusto se rompe el género, es lo que ustedes creen que está bien. Y pues las propiedades, pues ya sabemos, nos va a ayudar para los huesos, para las articulaciones, para llevar todo ese tipo de cosas. Y bueno, mi peinado que tengo se relaciona con la otra cosa que voy a promocionar y es estos pantalones, a ver si los logran ver, que son de lana. Entonces, aunque yo vivo en un lugar cálido, pues bueno, sí lo necesito. Y a ver si se logra ver. Aquí está un poco, ah, quiero que se vea, ahí está un poquito la lana. Y bueno, para los que vivan en frío también, pues dice que te puede ayudar hasta menos 40 grados centígrados y para mí me trae, estoy muy, muy a gusto con esta cuestión. Y bueno, siguiendo con lo que estamos haciendo, la otra cosa que les iba a promocionar, pues quiero que vean cómo, cómo veo aquí en el pecho. Pues bueno, traigo un brasier que también está a la venta. Es y quiero que vean la textura. Trae esto para dar la forma, pero vean qué rico está, no tiene aros. Entonces, pues para el bienestar, pues súper rico. Y vean nada más la forma, el corte. Entonces está muy bonito. Y aparte que está bonito, súper cómodo. Entonces, aquí está práctico y bueno, creo que es algo que luego como mujeres queremos de que ya queremos la comodidad, poder estar en nuestra casa, hacernos cosas y todo esto. Y otra cosa más que podremos hablar acerca del área de bienestar, pues es esto, no sé si algunas personas lo conozcan, se llama una guarda y es para las personas que tenemos bruxismo, que ¿qué es?
tenemos tensión, nuestro estrés. Una de las tantas formas de que nosotros demostramos nuestro estrés, pues es apretando esta parte de los huesos que se llama maceteros, y entonces se van los dientes desgastando. Entonces para eso el dentista te da una guarda y pues va a durar, pues dependiendo también de qué tanto tú lo uses y qué tanto tú aprietes. Entonces va así y es transparente, no se nota. Nada más que, bueno, tuve yo la grandiosa idea de utilizar el kit que tiene las sombras, el rubor líquido y un labial rojo, que por ahí yo había hecho el video diciendo que queda muy rojo, pues entonces pareciera que fueras como Blancanieves. Entonces me quedó aquí bien marcado en la guarda. Pero vean, mi problema, esto si ven aquí que es como rojito y todo, pues es justo ese labial. Entonces a mí me dijeron, bueno, si tú estás consciente que estás apretando, entonces te pones la guarda y listo, para que se resuelva el problema, y obviamente pues está bien en la noche, ¿no? Entonces son estas pequeñas cositas que pareciera que no son nada, pero que con el paso del tiempo lo van a hacer todo. ¿Por qué? Esta parte que yo empiezo a apretar va a bajar o baja el dolor a este lado y sigue bajando por el cuello, pasa por este lado de digamos, del cuerpo y llega hasta esta parte. Entonces, bueno, ¿qué significa eso? Si yo no le pongo atención, pues va a llevar a que yo tenga que visitar a otros médicos, por ejemplo, un médico de rehabilitación o incluso un maxilofacial que es especialista de esta parte de los huesos, o bien alguien que es un rehabilitador maxilofacial. ¿Saben qué significa eso? Que el aparatito que he puesto en otros videos, que te da toques, pues te van a dar aquí toques, y la compresa que también he mostrado que se puede poner en el cuerpo y todo eso, también te lo pones. Y entonces así como en el cuerpo te salen bolas o tensiones, te salen aquí. Entonces, si tú no controlas eso, si tú no le pones atención, vas a estar todo esto lleno de bolas. Y luego, pues, duele, ¿verdad? Entonces, imagínate, aparte de que en la otra parte del cuerpo no hay problema, puedes tener ropa y lo cubres, o cabello y lo cubres, pero esto no creo que se pueda cubrir. Y además, pues, pueden ser por cosas muy sencillas. Por ejemplo, yo digo que esto inició también porque yo tenía un rodillo con una de las piedras de los chinos, jade, y entonces yo me daba aquí para borrar las arrugas de todo el rostro, y también estas que son las ojeras. Pero yo digo que lo ponía a lo mejor muy frío porque lo acaba en el congelador días. Entonces al momento de que estaba bajando, pues obviamente como que esto lo puso mal, y fui a dar hasta con un rehabilitador maxilofacial. Entonces, pues afortunadamente yo ya cuento con una compresa que me pude poner aquí, desinflamarlo, y pues ahora con apoyo de la guarda del dentista, ¿no? Entonces, son esas cositas que parece que si yo no las hago o si las hago voy a estar igual, y no creo que sea una buena idea. Entonces, para que no gasten tiempo, dinero y esfuerzo, mejor estén conscientes de lo que van a hacer, de cómo lo van a sobrellevar. Y bueno, también es el peinado, pues bueno, esta vez decidí hacerlo así nada más. Y bueno, esta es una dona de seda sintética. Y bueno, por eso es otro producto también que puede estar en venta. Entonces, yo les digo todos estos puntos que me han ayudado, que cómo me han llevado no al éxito, pero sí a la experiencia de que cada cosa, el estar consciente de realmente las cosas que estás haciendo, pues te llevan a que
uno pueda estar bien. Entonces, pues yo los invito a que empiecen a cuidar su salud, porque recuerden que si su salud no está bien, pues nada va a estar bien, porque no se van a poder mover, a lo mejor no van a poder dormir, a lo mejor no van a poder comer, y además su dinero se va a ir por ahí. Entonces, pues lo que pueden hacer es, por ejemplo, esta música de fondo que tenemos, tener una música de fondo para que nosotros nos relajemos, que nuestro cuarto sea un santuario en el cual podamos poner, por ejemplo, inciensos si es que queremos, o aceites esenciales para que haya un relax, y toda esa tensión pues obviamente no tenemos. Bueno amigos, esto ha sido todo, espero y les haya gustado y nos vemos en la próxima. Bye.